Iya. Besar semua. Ini dak apa-apa. Dikit. Besar juga kencinya, agak dalam. Tahu ya, Pak? Aku bangun, sholat tu dia bangun. Dari sore, Pak, dia turun. Ini ngelapor apa? Anak tu disiksoi. Tetangga? Iya, sebelah sana, tapi depan tetangganya agak jauh. Ya, beda lorong. Cak mano itu, Bu, disiksa? Cak mano cerita? Ya, aku dak nyingok, cuman wong ni banyak nyingok, dia ngomong dengan aku disiksonyo. Ada kata salah dia tu. Nah, dia ni, ini melini minta duit di aku, dak bisa, dia tidur, lagi raso lapar tadi, aku ni dak semayang tadi, Pak. Iya, iya. Mak minta duit, aku nak melini. Nah, aku enjuk lah duit 5.000. Nah, tau-tau dia balik, Pak. Mak, ujinya, aku disiksoi, tanganku berdarah, Mak. Diapokenyo oleh pelaku? Tujuh pelaku? Dak tau apa, kena lading dia, ujinyo. Oh. Begulet nian, anakku digocoinyo, disiksonyo. Wong berapa itu, Bu? Iya, dewek, tapi budak tu lah besar. Anak tu kecil. Pelaku sikok juga pelaku? Iya, anakku tu, cuman dia ni banyak kawannyo tejingok, kan? Ngapa pelaku? Mabuk, Pak. Besar kan? Besar lah, dewasa. Berapa lah umurnya? 50 lebih lah. Anak kita masih? 15 tahun. 15 tahun? Iya. Kelas berapa? Dia tu kelas 2, dak lagi sekolah. 2 SMP. Dak naik, iya. Jadi dak sekolah lagi sekarang? Dak sekolah, Pak. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.